yemo yebono mogoroba kurase county ya Kisii nigo abararia bechinyumba cyobararia aritkolero imense ya Kenya abanyarakoba bakorobekana asekeria abanyarakoba kubori serikali ngenyare kobage koba oborendi boisa ine chinga kibagenderete amonemero belio yabo ya kerari tukobago kwana ne chinyumba bwego cyobararia niga bange banyarakoba bagoteba banyarekoba bakunerirwa echinga kibakogendera koba bakomurekera manga yakogenda koba bakorekana chinga ki cyokorobekana uko nyarakoba okwenekirwa bwango igamone kyombe gya Genzi aya nigo acha bwango igomagega yomoraria oyomo kurase county ya Nakuru nyarakoba gakoraswa amasasi atatu asokoro kwaye ngana bono yagendere koba gekogosereria oborendi bwabararia ime county ya Kisii nigo banyarakoba korobekana na gwetana no bagatagati bo mucyobosonga sewe banyarakoba goikirana ase abisi yomo county commissioner na bwigo motenere bo banyanyimbo ime county ya Kisii ngagotomonye muri kyo ito Dipon Asanya okorobekana kwa morembe ime county ya Kisii nigo kwabago kwenekegwa nabalikia mangana maega yokunereriwa chinsemo ao chinga kibagenderete kumerekera ari agendete gweteka imeyense ya Kenya chinga kiabarari besoke chinsemo ao kuri county ya Kisii nigo batwara okorobekana kwa bene imeyo mucyobosongo batari komochera muntu kelia tokorora tugweterese field ye karato korama abantu bakora mandamano tokora coverage ego toka baskari mbale baonya gututianira nga inuka ruga kango tusaleri more ebiombe mbiro abya abantu mbaro na barabo bago ikabaja ko minyokia abantu bali bakondamana ende bagaraga baratonjokera nindu baja guturwani na gotobori ngangi mo koraga achibijene cya kimogwaka nabono ntwara muradio ari kisemo cya Nakuru muswati nabaka kuri sasi arenga samandamano tali ntorande na baskari bali bako nyako identify asenge na bino ne cyanga kigo kino muradiale na bako ba mistake bako mwa palisa siri wala tu asogera ubikeye bindebi na ndo kibosiga ya to sabe serikali eto maskari na ndo nyara gotorenda ekerenge kenene nigoro yo kunererigwa asobokoreri bwabo kibagenderete kumerekera ari atekire imeyense ya Kenya unentire yemo yo wasiora ari abisegete nigo twesokiria sobonge kigima erinde ko gikeria ebintu biria bararia twabere tugwetera anene moro chinga kitorase okorobekana gosto gukabo korobekana okwega oise kuriria buya ntu nigo togosoka ne kamera twasoka ne stand tutobwati bunduki tutobwati kendege kworoke ngantu nabasaria inki abanyanyimbo bagotoboria chinga kitorase emirimo yeito twatebire igarero eserikali toborindi boisaine tubuna baliki bamangana magia we are just messengers tunigo tokoene kyanga twaretera okorekana totariko bisa totariko Rusia totariko menta kwesoki bene korobekana nasengencho abarari babere bagochererwa abarari babere bakunererwa kinyomba cy'oburaria njibwati bosiboreza amatukarero weburenga kinyomba cy'oburari ko goserere gutire ne serikali ngonya ko goserere TV ngangu basie kibale no korobekana okomba ndatekonyora chinga kichingo mwekero bako bakumurikira akoletera magana ya sentira mase ndo tugusaba nkelinga serikali musiki abararia asengencha abararia na ubagerete abantu bakumanya amangana aya onsi muti ukwaneke nende mwakwaneke heye maseye mogo ikachia bisicho mu county commander we county ya Kisii Charles Kasez nigate banga uigure kerero kya bararia asabaliereira yogo chikoene kyanga banyoriro burendi voice na sobokoreri bwabo. Wish you well. We also make sure with the same officers that whenever we are covering these demonstrations, you need to be responsible here in Kisii, and we have always worked with you, all of you together. True of voice. Esabali ya bwatanse go ikabisi chomo county commissioner we county ya Kisii asabanyanyimbo barorekana gutanga abariki kurende baikagosoa entenenera abo mu deputy county commissioner Kisii Central Felicitas Ndinda wakati mmeandamana kuweza kukuja hapa that you are within your rights na kwamba rights zenyu kama wanahabari ziko kwa sheria na zinafaa kuwa protected, so it is your right kuweza kufika hapa leo. So ninataka kuwaambia kwamba kama ofisi ya county commissioner tumeweza kusikia malalamishi yenu. Ninawahakikishia kutoka kwa ofisi ya county commissioner, ninawahakikishia kwamba usalama wenu kama journalist wakati mnavyofanya kazi yenu
Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwasumbua ama kuweza kuingilia kazi yenu. Nyinyi mko kwa kazi yenu na kazi ambayo iko kwa sheria. Kwa hivyo usalama wenu kabisa, we are assuring you of your security while you go around to within your duties. Yiko ripoti ya Ndize TV kurubo katikati bwe county ya Kisii ilitelia nenkoro kwa Dipon Asanya.